Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура еиҿкаан 1992 шықәса ԥхынҷкәын 4 рзы. Убри аахыс уи аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит аҳәынҭқарра аконституциа ахьчара аус аҟны. Ашәахьа ашьыжь ашәарҭадара амаҵзура анапхгареи аусзуҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥысит ашәарҭадара амаҵзура амш иазкыз аилатәара. Уи далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа, абзиара шәымаз иахьа иаҳҭоу асасцәа зегьы, ашәарҭадаратә маҵзура аусуцәа зегьы, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьа иазгәаҳҭо амш ныҳәа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа. Шәус шәнапы злаку даара имариам усуп, ишәықәманшәалахалааит. Ажәҩан шәара шәзыҳәан ицқьазааит, Анцәа дуӡӡа шәҭаацәагьы шәаргьы дышәхылаԥшааит. Ашәарҭадара маҵзура аусзуҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут. Служба решает актуальные и ответственные задачи по защите национальных интересов республики, её конституционного строя и территориальной целостности, обеспечивает безопасность наших граждан. В вопросах своего становления, совершенствования значительную всестороннюю помощь нам оказывают коллеги из Российской Федерации. Хочу поблагодарить их за оказываемую поддержку и помощь. С учётом взаимных интересов осуществляется сотрудничество и взаимодействие по широкому спектру задач. Пользуясь случаем, за огромную поддержку и помощь хочется выразить слова благодарности президенту, главнокомандующему Республики Абхазия Аслану Георгиевичу Бжания. Необходимо отметить положительные результаты взаимодействия с коллегами из Генеральной прокуратуры, МВД и ГСО в раскрытии ряда преступлений, оперативного сопровождения уголовных дел. Аилатәара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан иҭахаз рҩызцәа. Ашәарҭадара амаҵзура аусзуҩцәа рныҳәа иазкыз аилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. От всей души хочу поздравить личный состав Службы государственной безопасности с профессиональным праздником. Считаю уместным в этот день вспомнить наших с вами коллег, которые положили свои жизни, защищая интересы нашего государства. Их пример всегда останется той целью, тем ориентиром, который никогда не сотрётся временем. Вы люди квалифицированные, образованные, очень хорошо себе представляете, с какими угрозами сталкивается наша государственность. До сих пор с противником не подписан договор о неприменении силы. Вы осведомлены о том, какие меры предпринимаются Грузией, блоком НАТО для достижения своих политических целей. Военный потенциал Грузии постоянно наращивается, государственной политикой Грузии остаётся возврат Абхазии в состав Грузии. Это их главная государственная политика. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусзуҩцәа рыхьӡала адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Урыстәыла ашәарҭадаразы афедералтә маҵзура аиҳабы Бортников. Аԥсуа чекистцәа рныҳәа убасгьы ирыдырныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа аиҳабы, Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура ахадеи рнапхгара. Аныҳәа инамаданы зуалԥшьақәа рынагӡараҿы зҽалзкааз амаҵзура аусзуҩцәа иранашьан амедалқәа, иҟан чынла ишьҭыхыз афицарцәа. Иахьа ашәарҭадара амаҵзураҿы аветеранцәа инарывагыланы аус руеит Урыстәыла академиақәа ирылгахьоу аҿар. Аҿар даара уара игәырӷьартә иҟоуп, рус ибзианы имҩаԥыргоит. Ижәдыруеит, академиа Урыстәыла, Москва иҟоуп, Калининград, пограничное управление аганахьала иҟоуп, аҿар даара иаҳашьҭуа. 95% иаҳашьҭуа рҟынтәи зегьы ибзианы иалганы, алҵшәа бзиақәа аарԥшны иаҳзаауеит. Иахьа абра ҳреигәырӷьоит. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа Аконституциа ахьчаразы рҿаԥхьа иқәдыргылоу адҵақәа рынагӡара еснагь иазыхиоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.